Gɔaa nir malä kɛ nhiam, gua̱a̱th mɛ banɛ lɛr gan in ca lat banɛ jɛ liŋ kɛɛl, in ca lat gan Nuɛr in kɔn ti dee kä social media. Ɛ kɛn tëëk mi dee yɛn liŋ gua̱a̱th mɛ ti kui̱ Gambɛl. Ɛ jɛn kuɛnɛ kä nyuakä kɛɛl, ɛ yɛn ram mi kɛn ruac mɛ kɛn jɛ liŋ. Lɛr in tuɔɔk in tämɛ rɛy wec kä Gambɛl ɛ ce̱tkɛ min cia liŋ ɛn ɣöö ba Manaria kiɛ gua̱thdan in la Thurbil cuŋ kɛn ca la dɔ ba jɛ ɣöt, kɛnɛ duel wal in di̱n jɛn mi la ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɔn ɛ naŋ kɛ thi̱n. Min te kä New Land. Ci kɛn ɛ mat piny kɛn diaal ɛn ɣöö ba duel wal kɛɛliw ba jɛ loc kui̱ yiër, thilɛ mi cɔal duel wal Nuɛri mi bi te rɛy wec kä New Land in gua̱thdan kä Gambɛl. Ci kɛn lat inɔnɔ. Kɛn duel wal diaal ko New Land kä a tëëkɛ duel wal da̱ŋ rɛw ca lat ɛn ɣöö ba kɛ luɔc jɔk kɛn diaal. Mɛn da̱a̱n ɛn tëëkɛ duel gɔ̱rä kä Dal Koc kɛn mɛn te kä New University ca lat ɔ kɛn diaal, ba kɛ luɔc kui̱ yiër kɛn diaal. Kui̱c da̱a̱n te dhɔr bär. Nɛmɛ ca mi ci bɛr diaal dol kä ca mat piny kɛn diaal kä hotel in cɔal i̱ Kiɛt Hotel kɛ duɔ̱ɔ̱p in wä kä Abɔbɛ. Ɛn hotel cɔal i̱ Kiɛt Hotel ɛ jɛn gua̱a̱th in la kua̱rkiɛn diaal duɔl thi̱n kɛ ca̱a̱p tin ba nɛŋ Nuɛri. Min ci kɛn ɛ jek kɛn ɛn ɣöö ci kɛn ɛ lar i̱ Nuɛri cikɛ kɔn näk ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th, kɛ ko̱ri, da̱ŋ diɔ̱k ɛn täämɛ banɛ ko̱r lɛ riet rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ gua̱a̱th ɛmɛ lo ko̱r ba riet rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛla. Ɛ kɛn ko̱r, jiöör in ci Nuɛri, wä thi̱n jɛn ci Nuɛri kɛ näk kä jiöör kɛ kac. Ɛ kɛn ko̱r ca kɛ näk kä pi̱nɛ ci Nuɛri kɛ näk kä pi̱nɛ. Diɔ̱ɔ̱diɛn ko̱r Puldɛŋ ci Nuɛri kɛ näk Puldɛŋ. Lar kɛn wi̱i̱ ti̱ti̱ ci nɛy ti ŋuan ria̱a̱k thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä kɔn kɛ kui̱c ɛmɔ. Ban nɛ kɔn cu rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛn wanɛ. Jɛn kacɛ dan ci kɛn lat pa̱ny kɛn kɛn bɛr ɛnɔnɔ. Kɛn bikɛ ko̱r bikɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k Gambɛl bikɛ nɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛl. Ci kɛ mëë cia ŋa̱c ɛn ɣöö ca ni cɔɔk ba̱r kɛl kiɛ ba̱r ɣöö ca kɛ ba̱r kɛ ko̱r gua̱th pay wä. Ɛ ti la gaat Nuɛri kä gɔaa lɛn ma bɛr. Tin ci kɛn kɛ mat piny kɛ tin kɛn bɛr cia warɛgak mɔ gɔ̱r ɛnɔ. A thilɛ Nuɛr mi naŋkɛ kä Gambɛl Primary Hospital ɛ nyɔk. Ba ji̱ buɔ̱nikiɛn nöŋ duel wal in di̱i̱t kui̱ yiër. Kɛ duel wal di̱i̱t tëë kui̱ yiër kɛn ba ji̱ buɔ̱n diaal mi tëëkɛ riɛk mi ci Nuɛr jek cäŋ te raan puɔ̱ny kɛ ji̱ kiɛ malaria. Ba jɛ naŋ kui̱ yiër, gua̱a̱thdan la, wec bär kä Openo gua̱a̱th cikɛ kɔl i̱ Gambɛla. Kɛ jɛn guɔ̱ɔ̱rdan ti duel wal di̱i̱t kɛn kä duel wal di̱i̱t mëëdan wä cɛn jɛ kä New Land. Rɛwdɛ, kɛn Manaria kiɛ bus station gua̱a̱thdan la bus na kɛn cuɔ̱ŋ kɛn, kɛn ba loc gua̱a̱thdɛ mëë wen. Thil mi cɔal i̱ gua̱a̱th kɛ Thurbil mi ba la̱t kä New Land. Kä ŋa̱ckɛ jɛ ni gua̱a̱th ëëdan mëë ti gua̱a̱th Thurbil ti gua̱a̱th ti bɛr tin thɔŋ mi la kɛn wälɛ kɛn ka näk thi̱n. Kä mac kɛ Nuɛri bä thi̱n. Kɛ thil kumɛ mi diɛɛr kɛ tin Nuɛri kɔn tin te rɛy kä Gambɛla. Mëë ci ko̱rdan mëë cɛ tuɔɔk ca Manaria ca ni gua̱a̱th ti kɛ New University kä New Land. Ɛn täämɛ kɛn ba jɛ luɔc jɔk. Tëë mi ca wä lar gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn ŋuɛ̈ni bia ro̱o̱dun cu pal piny kɛ rɛy ni̱n da̱ŋ rɛw. Kɛ kɔr kä mi ci wi̱cdiɛn rɛc bia ni tin ti ŋuan cu näk bia kɛ kɛp amäni gaatkiɛn ci kɛn bɛrkiɛn ci kɛn kɛ jiök nɔnɔ. Jiök kɛn ŋuɛ̈nikiɛn nɔ mi ci ni̱n cikɛ thuɔ̱k ci ni̱n wee wä. Banɛ wi̱c Nuɛr banɛ jɛ kɔn ji̱ kɛn ɣöö, mi cɛ ruëëc banɛ kɛ cu näk ɛlɔ̱ŋ, kä bi kɔn ɛ kɔn cuɔl kɛn duɔ̱ɔ̱p mi kɛn mat piny. Duɔ̱p tin banɛ näk, thia̱kɛ, ci kɛn ɛ lat nɔnɔ. Ko ci kɛn mat kɛ kua̱rkiɛn diaal. Ɛn ɣöö duɔ̱p tin banɛ Nuɛr banɛ näk kɛ thia̱kɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kumɛ kɛɛl banɛ wi̱c kumɛ banɛ jɛ, nyuɔ̱n ko cɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn kɛ ca̱r kiɛ plan ci kɔn rialikä kɛn bɛr jiök kɛn ŋuɛ̈nikiɛn ɛn kɔn ila bɛr. Kɛ gua̱th in ci Thurbil ku thia̱a̱ŋ. Lip kɛn tɛth piny bia buɔ̱m ni cu jɔt rɛy Thurbil kä cia rɔ̱dun moc kɛ ŋuɛ̈ni ti jäl kɛ mec jɔk kal bɛ cu thil ram mi bi leny rɛydiɛn. Ɛ lo̱o̱ kɛn ni ti rɛy kal, gua̱th dan ci Thurbil ti kɛ thia̱a̱ŋ kɛ rɛy kal Manaria bi kɛn buɔ̱m bi kɛn kɛ la̱th thi̱n. Yɔ kä bi yɔ mi na ba na rɔ̱diɛn bi kɛn a cu näk thok kal. Mi ci pek in banɛ näk kuɛ dee ra kuda̱r wä kä kuɔr yɛn da̱ŋ bi kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kɛn bär Nuɛri kɔn ikɛn kɛ näk kiɛ tin dee kɛn kɛ näk rɛy Thurbil. Ti la wä kä Nuɛr zone, ko kɛn Thurbil la wä kä Nuɛr zone ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Kä rɛy Thurbil kɛl la ti kɛ ni cukɛ jɛn bärɔw wä kä jɛn bärɔw ji̱ diee ti te rɛy Thurbil in gua̱th mɔ kɛn bikɛ ni cukɛ kuda̱r dee kɛn kɛ näk kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ca la dɔ̱k pan ci gaat kɔn tin la police ni ruac kɛ dhɔl federal. Ci kɛn lar i̱ ɛŋu jak yɛ ro̱o̱dun kä yak kɛ bɛr. Ko kɛn police ni la kɛn ruac bä kɛ ni kɔn la federal kä Gambɛl. Ca jiök ɛŋu yak yɛ ro̱o̱dun, ɛŋu jak yɛ ro̱o̱dun kä ba yak wä ni bɛr. Thilɛ raandun mɔ kä Manaria kiɛ kä bus station dan te kui̱ yɛ kɛn lar nɔnɔ. Min dɔ̱ŋ cikɛ na jiök nɛ min dɔ̱ŋ liɛŋ ŋäru kɛ jɔw kɛl ko, dee kɛn kuec dee ben piny wi̱i̱ kɔaŋ ko ŋot ɛ kuäärä, kuäärä ci lia̱a̱dun cɛ bi te pek. Jɛn rɛy kuäär kädun ci lia̱a̱dun cɛ bi te pek kɛ warɛgakdan ca gɔ̱r. Jɛn dee yɛn kɛn kuec di yɛn ɛ kap piny, rɛy warɛgak ni mɔ min ca lar federal. Jɛn ram mi ca dhɔl ɛ bɛr thilɛ ram mi dual kɛn kɛ jɛ kɛ kui̱ kua̱rkun diaal ɛ ti ɛ kɛn kɛn kua̱rkun ɛ dual kɛn kɛ bɛr. Kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ ram mi ba yi̱k luäŋ kɛ ɣöö dee kɛn ɛ ka̱p piny kɛ ɣöö dual kɛn. Jɛn dee yɛn run mat kɛ ɣöö dee yɛn dualdan ca dual jɛ bɛr. Dee yɛn woc ci kɛ dual ci kɛ ruac kɛ la ni ti kɔn ti la gaat Nuɛri. Ɛ nyɔk, ci kɛn nyɔk lat ni ɣöö ni la kam ni order ɛn mi dɔ̱ŋ dee ni la ni lɛ ni jɛ ci ŋa̱n ɛ jiök nak kɛ bä dee ni ɛ nak. Kɛ order dan ci bin kä kuäär. Duŋ ɔ mi cia dun mat, la yɛn kɛ yɛn do̱r kɛ kua̱rkun kɛɛl. Dee nɛmɛ derɛ thuɔ̱k kä mi ciɛ jɛn gua̱nyɛ kuäärun ni kɛn kuɛ juak bia jɛ woc rɛy kuäär kädɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn kɛ warɛgadan ca gɔ̱r. Ca lat ɔ kuäär ruac ɛmɛ agɔaa kä nyuak ɛ kɛɛl kɛ ram mi kɛn riet ɛ ti cop kä jɛ. Ko bi lɛr mɛ cup cup kä kɛ ko ci Nuɛr ci kɛn dee wä kä malaria kä ca hospital wä ca dee naŋ kui̱ yɛ kɛ duɔp dan ca lat kɛ jɛ. Jɛn warɛgadan ca gɔ̱r, gɔ̱r nɔ bi nyuak nɛ ti kɔ̱kiɛn, ko bi Nuɛr mɛ kul cup gua̱n tin gɔ̱r kɔn kɛ nɔ dee kɔ tin. Ɛn bia tekɛ mal. Nyuak jɛ ni kɔ̱kiɛn. Bye bye.